Ta for di basta aña caba cu musiconan tin un reto grandi pa por haya trabou den hotelnan. E motibo ta cu hopi biaha ta scoge pa emplea stranhero pa menos salario of basa riba condicionnan inhumano y sin compromiso serio di trabou. Cu e realidad ey den mente awor un musico den funcion di parlamentario den funcion di parlamentario ta haciendo tur lo posibel pa cambia e ley cu ta admiti stranheronan pa traha como musico na Aruba. A bishita Kòrsou pa siña di nan kon nan ta atendé ku e problema aki pa por adaptá e leinan di Aruba mesun kos. Ta asina ku na Kòrsou e ora un músiko ku no ta yu di tera bin di afó e tin ku pasa pa un vergunning via un loke nan ta yama Commission Buitenlandse Artiesten. Kòrsou tin esaki reglá den un Ministeriële Beschikking. E Ministeriële Beschikking ta bisa ku nan ta apuntá un instantie waarmee de overleg dient te worden gepleegd alvorens over te gaan tot het verlenen van een vergunning tot tijdelijk verblijf of tot verblijf aan buitenlandse musici. Ta asina ku ultimo temponan, ultimo dianan mi a haya varios artistanan lokal ku ta aserká mi, ta asina ku tin un situashon reinando kaminda ku entre otro na Hotel, pa loke ta trata entertainment, tin varios yu di tera ku ta pèrdè nan trabou i asina ku ta resultá ku otro hendenan ta wòrdu poni na nan lugá. I den e kaso aki e hendenan no ta yu di tera. Awor, no komo den mi robes, mi no tin nada en kontra di hendenan ku ta bin di afó i ta bin ehersé un trabou komo músiko, pero naturalmente mester tene kuenta ku Nos yunan di tera mester haya voorrang pa loke ta trata e kaso aki ora di haya trabou. Pa por protehá músikonan lokal mas mihó mester introdusí un sistema den kual un organisashon di e músikonan ta duna di mas òf Departamento di Labor konseho ora un hotèl òf kompania pidi pa atmití un músiko stranhero pa trabou. Mester ta sigur ku a duna e músikonan di Aruba oportunidat promé. Mi ta kere meskos ku Kòrsou mester bin un un komishon òf un departamento ku ta enkargá su mes pa loke ta trata duna vergunning òf duna goedkeuring pa un músiko di afó òf un músiko no nasí na Aruba por haya trabou sea na pa toka na un bar, un restaurant, un hotèl. Mi ta kere promé pregunta ku bo tin ku hasi bo mes ta ku si no tin un yu di tera ku por hasi e trabou i si no tin un yu di tera ku por hasi e trabou anto e ora ei bo ta duna e músiko aki permiso. Einan ta kaminda ku ami ke yega. Ku e informashon riba mesa awor e parlamentario por bini ku un inisiativa di lei den kual ta proponé kambio den e leinan eksistente i pa introdusí un forma di protekshon pa músikonan lokal.